Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi a nalidayka, anak? Mano a pagadalan ti napanak, ngem awan bakante a pangisuroan, nanang. Ania ngay ngarud, anakko? Addanto siguro, a? Kiniddawko ken ni Auntie Rosa nga ibagana idiay anakna a tulongannak nga agabroad. Awan latta met, nanang. Dumtengto latta ti suertem, anakko. Bareng no adda masarakan ni gayyem Ellen nga employer-ko idiay Hong Kong. Sapay koma a ngarud. Ay, nagrigat ti agbirok iti trabaho ditoy, nanang. Oh, Ellen, nakaawagka met. Kumusta? Addan employer-mo, gayyem. Tulongannaka kano kadagiti papelesmo tapno makaumayka a dagus ditoy Hong Kong. Ay, agyamanak unay, gayyem. Makaumayak met laengen dita. Awan ngamin bakante a pagisuroan ditoy. Isu ngarud nga immayak met ditoy, ta narigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestraak nga agpayso dita, ngem awan met pangisuroak. Kanayontanto nga agkita no makaumayak met dita. La ketdi a, gayyem. Saanta unay a mailiw dita. Wen a, gayyem. Sika kadi dayta, Ellen? Simmangpetkan manipud abroad? Wen, nana, siak daytoy. Saanko nga imbagbaga ti isasangpetko tapno sorpresa. Ammo kadi ni Cynthia nga anakko a simmangpetka? Saan pay, nana. Isu a mapanak idiay balayyo ta sorpresaek. Masdaaw la ketdi ti anakko no makitanaka, balasang. Segsegaannaka. Nakasagana gayamen ti passport ken visana. Wen, nana. O sige ngarud, ta mapanak idiay balayyo. Gayyem ti employer-ko ti employer-na idiay Hong Kong, nana. Nagbiit ti panangipagnayo iti papelesyo a ta direct hiring ti napasamak. Wen, nana, idi nagpasapul iti domestic helper ti gayyem ti employer-ko, ni Cynthia a dagus ti inrekomendak. Imbag la ketdin a ta ti anakko ti inrekomendam. Wen, nana, Pilipino met laeng a padatayo ti amona, ngem Intsik laeng ti inana. Dimo pay imbagbaga a sumangpetka, gayyem. Kayatka ngamin a sorpresaen, gayyem. Manipud pay idi, nalaingka a mangsorpresa. Maymayat koma no imbagam a sumangpetka, tapno nagsaganaak koma met a. Ania koma ngay ti isaganam, gayyem? Ay, wen gayam, bassit laeng ti intedda a bakasionko. Ay, kitaek man gayam ti plane ticketmo. Bareng agpada nga aldaw ken eroplano ti paglugananta a tumayab. Mabiit laeng ngarud, ta innak alaen. Adtoy ti plane ticketko, gayyem. Nan, kitaek man. Oh, agpada nga agpayso. Agkuyogta nga ag-flight, gayyem. Ay na, nagsayaaten tapno adda kaduak. Nay, adda met gayam balikbayan ditoy balay. Ayan ngay ti pasarabo ti balikbayan, a? Ni Tatang met, kababain met ken ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate dita lamisaan, Tata. Nalipatak metten nga imbaga. Imparabawko itay. Kunakto met nga adda. Sa pay nagrawet ni Cynthia iti chocolate. Balasangko. Awan lat arak nga street side nga inyawidmo, a? Ay, awan, Tata. Chocolates laeng ti inyawidko. Ay. Pasensiaamon ni tatangko, gayyem. Nabartek man ngaminen ket. Ay, uray nabartekak, a. Ta awan met dakes nga ar-aramidek. Dika la agbain. Arak ketdin ti inka damdamagen iti sangailay. Ania koma ti kababain iti panagdamagko, a? Ti agtakaw a ti rumbeng nga ibain. Tinulonganna la ngaruden ti anakta. Naibirokanna iti employer-na. Ay, wen gayam. Imbag no naanus met laeng ti agbalin nga amo ni Cynthia idiay. Di koma met agparanud iti arak, a. Ay, agtalnaka man met. Dayta ket arak ti adda dita panunotmo. Nabartekka man ngamin ket. Hey! Saanka man a sumanao no kastoy a nabartekak? Amangan no sika ti pagbabartekak, ne? Ay, panawanka man laengen. Ay. Awan ganasko a makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon met gayamen idiay pagilianda ti katulongmo. Wen, 15 days laeng ti intedko a bakasionna. Ket inton sumangpet, kaduana siguro ti inrekomendana a katulongmo. Siguro, ta nalpas metten ti papelesna. Nakitak ti picturena, ket napintas a babai. Naggraduar kano gayam iti kinamaestra, ngem kaykayatda ti agbalin a katulong ditoy. Nababa kano ngamin ti sueldo ti maestra idiay. Ay, wen gayam. Awan kadi planom a mangasawa, gayyem? Lumaklakaykan. Ti kayatko a babai, ket diay saan nga easy to get met, a. Diak kayat diay isu pay ti umuna a mangipakita iti motibo. Kadagitoy a kanito, nangruna no marigrigat. No baknang ti agarem, mapasungbatmo a dagus. Banag a diak kayat. Ti kayatko ket ayatennak. Saan a gapu iti kinabaknangko. Isu gayam a nalakayanka a baro. Manipud nag-break kayo iti kaayan-ayatmo, dika metten nakirelasion pay. Kasano kadi a naam-ammom ti agbalin nga employer-ko? Gayyem ti employer-ko. Baro, agtawen iti 30. Ha? Duakami kadi laeng nga agnaed iti maysa a balay? Adda ubing a kaanakanna. Ulila ti ubing, anak ti kabsatna, ngem natayen. Isu ti aywanam. Saan ngata a bastos daydiay a lalaki? Nakitakon ta gayyem ti amok ni Sir Oscar. Panagkitak ket nasingpet met. No saan a nasingpet, apay nga iyalaanna ti ubing iti yaya? Ania ti trabaho ni Sir Oscar? Negosianteda a dua ken ni Sir Mark. Isuna laeng, ta manmano nga umisem. Natalgedak ngata met laeng idiay, gayyem. Nangngegko ti saritaanyo iti gayyemmo. Amangan no maisagmakka met iti employer-mo. No madlawko a madi ti aramidna, pumanawak a dagus iti balayna, Tatang. Apay, kas karina ti pumanaw iti balay ti amaw no addakan idiay sabali a pagilian? Kuna met ni Ellen a nasingpet kano met, Tatang. He, amangan no nasingpet laeng no nakaturog. Diak ipalubos a pagaramidannak iti dakes, Tatang. Ammok sa met ti agkarate. No adda la koma ngarud agkasapulan iti lady driver, maymayat pay koma. No apay nga immannugotka ngamin iti awis ni Ellen, no dika met sigurado no natalgedka idiay? Nagrigat met ngamin ti agbirok iti pagisuroan ditoy, Tata. Damagko nga agabroadka kano. Pudno kadi? Apay kadi, Auntie? Maymayat no saankan nga agabroad. Maestraka. Apay a saan a ditoy ti pagbirokam iti trabahom? Awan ti bakante a trabaho ditoy, Auntie. Nagadukami a nagturpos, ngem awan met ti bakante a pangisuroan. Addanto a, ngem no mapanka idiay adayo, natalgedka kadi idiay? No koma met tulongannak ti kasinsinko, ta mapanak met idiay ayanna. Saan met, ta nabayagen nga adda idiay, ngem sabali met ti alaenna, saan met a siak. Ti kadi anakko ti dakdakamatem? Ladingitek, Auntie, ngem pudno met ti ibagbagak. Ania kadi manen ti immay imbaga ni Auntie Rosa? Immayna imbaga a saanak kano nga agabroad, Nanang. Ay, diak man ammo iti daydiay nga auntie-m. Kayatna ket ti pamiliana laeng ti agprogreso. Apay kadi a kasdiay ni Auntie, Nanang? Ampon da Nanang ni Auntie-m a Rosa. Nasakit ti nakemna idi naammoanna nga ampon. Apay a dina kayat nga agprogresotayo met? Impatawid da Nanang kaniak daytoy balay. Basbassit ti daga nga intedda kenkuana. Daydiay siguro a ti makagapu. Ania koma ngay ti basolyo iti dayta, Nanang? Kasta ti panagpampanunot ti tao a nakiting ti panagpampanunotna. Ay, panagkunak, apal a dakes ti kasta, Nanang. Inton addan diay Filipina a yayam, saankan a mabalin nga isurot iti papanak, ha? Padatayo kadi a Pilipino ti umay a yayak, Uncle? Wen, iha. Kaduaannaka a mapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga agawid. Saanen a siak ta makumikomak iti negosio. Nasingpetto ngata, Uncle? Ay, ket no saan a nasingpet, ma-terminate. Sukatanyo iti sabali? Kasta ti rumbeng iti saan a nasingpet a yaya. Diay naudi a yayak, nakaung-unget. Saan ngamin a pada a Pinay. Isu ngarud a tinerminate-ta ta naunget a kunam, kanayonnaka a kusilapan. Imbag ta nasabatka, Manang. Saanakon a mapan idiay balayyo. Apay kadi, ania ti ibagam? Nadamagko a lalaki kano ti employer ni Cynthia. Ania ita no lalaki? Saan a bali a ta nasingpet kano met. Kasano no lukuen ti amona? Ammom metten ti tagasabali a pagilian. Ikararag laengen iti Apo nga isu ti mangtarabay kenkuana idiay. Mabalinna met ti agsukat iti employer no madi ti ugalina. Ay na, no siak la maysa, saanyo laengen a patuloyen. Apay ngarud a pinag-abroad-mo ti anakmo? Saanmo met nga am-ammo ti employer-na? Adda kadi gura ni Nana Rosa kenka, gayyem? Ay, diak man maawatan ni Auntie Rosa. Adda met anakna idiay abroad. Oh, met la gayam. Apay a kasla dina kayat nga ag-abroad-ka? Imbagak idi a tulongannak, ngem sabali met ti tinulonganna. Ita ta ammona a mapanak. Ibaga met ken ni nanangna a saanak kanon a mapmapan. Nagdamag ngamin kaniak. Idi imbagak a Pilipino met laeng ti employer-mo, madi metten ti saona. Madlaw ngarud a saanna a kayat a lumung-awkami iti rigat. Ah, isu a sabali ti tinulonganda idi nagpatulongka. Kasta ngarud gayyem. Imbag pay kenka a, ta tinulongannak. Sabagay, no maminsan, adda kabagian a dinaka kayat a tulongan. Pudno dayta gayyem. Ngem, ania ngarud? No isu ti pagragsakanna, di bay-am laengen. Dandanin sumangpet ni Ellen a katulongko. Kaduana ti agbalin a yaya ti kaanakam. Nasayaat met tapno makaginawaakon. Diak unay makapanaw ditoy balay ta awan kadua ni Lenny. Pasaray kumuyog kenka no adda papanam. Wen ngarud. Siak la ngamin ti kabagianna a mangas-asikaso kenkuana. Ay, wen gayam. Adda ibalakadko kenka. Ania ngata no armemto ti yayana? Naibaga ni Ellen a maestra. Napintas kano. Kasta met ti nakitak iti ladawanna. Apay koma nga armek no saanko pay nga am-ammo? Amangan no kas iti sigud a kaayan-ayatko a nagulib. No agyan kenka iti sumagmamano a bulan, makitam ti kababalin ken ugalina. Ay na, ikkatem koma ti guram kadagiti babbai, ta saanda nga agpapada. Depende. Ngem kagurak ti asinoman a mangipakita iti motibo kaniak. Addatan ditoy Hong Kong. Umaynak sabten ti amok. Ket sika, umaynaka met sabten ti employer-mo. Kasla agnerbiosak pay ketdin. Nasingpet ngata ti agbalin nga amok? Oh, gayyem, makitam kadi ti dua a lallaki a sumungan? Diay adda kaduana nga ubing ti maysa? Wen, isu, diay met ubing a kaduana ti aywanam. Nagtaer metten dayta a lalaki. Ania ti kunam, gayyem? Ha? Awan. Ne, dagitadan. Umasidegdan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos ni Cynthia iti kinamaestra, ngem awan bakante a pangisuroanna. Nagpatulong ngarud daytoy ken ni Ellen a gayyemna tapno makapan idiay Hong Kong. Idiay met Hong Kong, maysa a negosiante a baro ni Oscar. Adda tagibina nga ubing nga ulila a kaanakanna, ket isu ti nabirukan ni Ellen nga agbalin nga employer ni Cynthia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagtael metten dayta a lalaki? Ania ti kunam, gayyem? Ha? Awan. Ni, dagitadan. Umasidegdan. Sika ti... Isu kadi ti yaya ni Lenny? Wen, sir. Ania kadi ti nakaskasdaaw? Ania ngay, bro? Isu ti naisangrat a yaya ti kaanakam? Sige, intayon idiay lugan. Adda pay importante a papanak. Uncle, urayennakami! Sige, darasenyo. Ania metten, nagbastos metten dayta a lalaki. Awanan modo, sapay guapo. Sika kadi ni Lenny? Ha? Kasano nga ammom ti naganko, yaya? Imbaga kaniak ni Ellen. Am-ammom kadi ni Ellen? Wen, yaya. Katulong ti gayyem ni Uncle. Apay a kasla makaunget itay ni uncle mo idiay airport? Diak ammo, yaya. Saan met a kasdiay kadakami iti driver. No adda driveryo, apay a ni uncle mo ti immay simmabat idiay airport? Inawis ngamin ni Uncle Mark, yaya. Kimmuyogak met. Kayatko ti agpasiar idiay airport. Ay! Nakasangpettayon, yaya. Bumabakayon ta adda pay papanak. Lenny, isurom ti kuarto ti servant. Wen, Uncle. Intan iti uneg ti balay, yaya. Mabayag kadi ni uncle mo iti papananna? No adda papanan ni Uncle, sumangpet sakbay a rumabii, yaya. Kasta kadi? Saan kadi a naunget ni uncle mo? Saan met, yaya. Diak maawatan no apay a kasla madi ti aldawna ita. Masdaawak, ta idi nakitanak, kasla nagrupanget. Nagkitkitakayo kadi idin, yaya? Saan met. Itaak laeng nga umay ditoy Hong Kong. Ay, kasta kadi? Namin-adu kano a napan ni Uncle idiay Pilipinas. Kaduana idi ti amana. Ayan ngarud ti amana itan? Awanen a, yaya. Adda kanon iti sidong ti Apo, kuna ni Uncle. Ne, apayen, bro? Pinanawam ti kabarbaro a yaya ti kaanakam? Saan kadi a rumbeng a kasaritam? Apay a kastoy, bro? Maipalagip kaniak ti nagulip a sigud a kaayan-ayatko. Ay na, saan koma nga isu ti pangidas-alam iti guram iti sigud a kaayan-ayatmo. Apay ngamin a kaing-ingasna? Ket basolna ngarud. Maipalagip ti dakkel a dinispalko ti sigud a kaayan-ayatko. Kalpasanna, ket nakirelasion iti sabali. Kuarta la gayam ti kinayatna kaniak. Agdumada, bro. Ania itayen ti nagan ti kabarbaro a yaya ni Lenny? Ania nga agpayson? Nalipatak pay ketdin ti nailanad iti papelesna. Ay, nalipatamon gapu iti pungtot ti takaunggam. Lipatem ngamin ti napalabas ket mangabaruananka. Madi ngamin ti aldawko idi nakitak ti babai. Ket binaybay-am nga isu laeng ti kadua ti ubing idiay balayyo. Ay, wen nga agpayso. Sa pay nakalukat ti siledko. Ay, ti nasayaat, agawidak pay. Addakan, Uncle. Kunam nga adda papanam. Saan kadi nga immuneg ti babai ti kuartok? Nakadisso ngamin dagiti kuartak idiay. Ania ti kunayo, sir? Uray yayaak laeng, adda met nagadalak. Saanak a sumrek iti kuarto ti akinkuarto no awan pammalubosda kaniak. Ngata? Kastakayo ngamin a babai. Gold digger kayo. Dinak koma met itulad no asinoman ti imbagam a gold digger, sir. No adda man nangallilaw kadakayo, saan ngata a siniribannakayo? Wenno nagkurangkayo iti panagannad? Dinak pagsawan iti kasta ta siak ti bossmo. Ammok a sika ti bossko, sir. Ken yayaak laeng. Ngem saanyo koma met nga ipabasol kaniak ti saanko nga inaramid. Excuse me, sir. Innak pay agdalus idiay kusina. Ala, apay nga inapam ti kabarbaro a yaya, Uncle? Panagkunak ket nasingpet daydiay. Nasingpet, kunam? Nagsarsaritakami itay, ket nasingpet met. Sinagaysay ken sinallapidna pay ti buokko. Maymayat kano no kastoy, ngem ti nagulo a buok. Nagpintas nga agpayso dayta buokmo, ha? Dayta ti kunana, Uncle. Napanannan? Diyo kadi nangngeg ti imbagana a mapan kano aglinis idiay kusina, Uncle? Pinanawanta nga agpayso saan a nalinisan ti kusina. Sinabatta met ngamin. Isu a napan nagdalus idiay kusina. Tinulongannak pay itay a nangiruar kadagiti nagsukatak. Hello, gayyem. Nakaawagka met? Kumusta ka dita? Mayat kadi met laeng ti boss ken ti ubing nga aywanmo? Nasingpet ti ubing, ngem ti ulitegna, nagalas ti ugalina. Ha? Ta apay, gayyem? Adda kadi madi nga inaramidna? Agduadua ketdin kaniak. Pagtatakawannak ketdin. Ania? Adda napukaw? Sika ti pinabasolna? Awan ti napukaw, gayyem. Ngem dinamagna ken ni Lenny no immunegak iti kuartona. Ta apay kano no immunegka? Diak man ammo, gayyem. Masuronak kenkuana. Sabalin sa met daytan, gayyem. Ania ti kayatmo a sawen? Adda pasamak a kagurana pay met iti damo. Ngem idi agangay, isudan ti nagkatuloyan. Ay, pakpakawan! Uray nataer no matapobre, diak la pagan-ano. Gapu ta marigrigatak, pagtatakawennak ketdin. Oh, apay a kinunesmo ti papelmo, Lenny? Nagrigat ti agdrawing, yaya. Adda homework ko. Agdrawing kano. Nagmadi met ti drawing ko. Sige, ta isurokka nga agdrawing no saanmo pay nga ammo ti agdrawing. Ala, mangkitaka iti pagtuladam a komporme a drawing. Tuladek ti drawing, yaya? In-inutem nga i-sketch ti lapis. Saanmo unay nga italmek nga isurat tapno mabalinmo latta nga i-erase no nagkammalika. Italmedko met ngamin, isu a nagrigat a ma-erase. Isu a linukotkon a ti papelko. Ad-adda a saan a napintas ti drawingmo no masursuronka wenno awan ganasmo nga agdrawing. Ala, mangkitaka iti napintas a drawing a mabalinmo a tuladen. Uncle, kitaem ti drawing ko, oh. Saan kadi a napintas? Kitaek man. Pudno kadi a drawing mo daytoy? Wen, Uncle. Insuro ni Yaya no kasano ti agdrawing. Binantayannak a nagdrawing. Ah? Adda ngarud nasursurom kenkuana. Nalaingka gayam, a? Nalaing a mangisuro ni Yaya, Uncle. No marigatanak kadagiti assignments ko, isu ti mangisuro no saanko nga ammo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo. Saan a gagangay laeng. Congratulations! Dayta, ket babaen iti tulong ni Yaya. No dina insuro, adu koma ti nasayang a papelko. Sir, nabatiyo ti portfolio iti lamisaan. Amangan no inton makadanonkayo iti opisinayo, ket ibagayo nga adda nangala, ngem nakabawanyo met gayam. Dagiti importante pay a papelesko. Oh, apay a nagtanamitimkayo, sir? Dakes kadi ti imbagak? Iyawatmo, antaynakon. Kastaka kadin a mapan, sir? Apay, ania kadi ti itsurak? Nagsarminkayo kadi a nangikabil iti kurbata, sir? Saan ngamin nga iti tengnga ti ayan ti knot ti kurbatayo. Saan aya? Ne, saanak a nagsarming. Unay metten. Uncle, kunakto met ngamin a nalaing ni Yaya. Bangking nga agpayso ti kurbatayo. Sige, innak itarimaan. Ni Yaya a ti mangitarimaan, Uncle! Bay-amon, Lenny. Ammonan a tarimaanen. Napanen nagsarming. Yaya, kasla adda guram ken ni Uncle. Ngem, apay ngay nga imbagam met idi bangking ti kurbatana? Binaybay-am koma lattan, a? Rumbeng laeng ti inaramidko, saan kadi? Katawaanda la ketdi diay opisinada no bangking ti kurbatana. Adda panangisakitmo ken ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Isu a rumbeng laeng a kitaek ti pakaibabainanna. Ay, kasta kadi, Yaya? Yaya, mayat koma no agbalinka nga antik. Lenny, apay a naibagam ti kasta? Ngamin, awan agbayag a Yaya. Diak kayat a pumanawkanto met, Yaya. Bro, innalam dagiti papeles? Kasta ngarud nalipatak. Apay koma a malipatam ngay? Importante dagita iti meeting tayo kadagiti padatayo a negosiante. Naimbag laengen ta impalagip ni daydiay a babai. Agurayka man, bro. Adda kadi guram iti yaya ti kaanakam? Diak ammo. Ngem uray kaskasano, adda met mar-aramidna a nasayaat. Kas koma iti ania? Saanmon nga ammoen. Immawag kadin diay anakmo no kasano metten idiay? Wen, nasingpet kano met ti ubing nga itultulodna idiay pagadalan. Suplado kano ti lalaki nga amona. Uray a no saan a bastos. Awan met ti imbagana. Inton umawag, ibagam a karatienna ti amona no bastosenna. Uray saanmo nga ibaga, talaga a kasta ti aramidenna. Bro, napintas ti yaya ti kaanakam. Uray napintas ta mamirmiraut. Para kaniak, awan nagdumaan ti baknang ken pobre. Sa maysa, di adal ni Cynthia. Adda kadi panagraemmo iti yaya ni Lenny? Napimpintas ngem ti katulongko. Awan met dakesna, saan kadi, bro? Kababain nga yam-ammo kadagiti padam a negosiante. Apay koma a saan? Ti kinataona ti ramek. Saan ket a ti sanikuana. Addan sanikuak, baknangak met. Ne, nakitiendaka met gayam, manang. Ania ngay ti madamag? Napan met gayamen ni Cynthia idiay Hong Kong. Nabiit pay a napan, adingko. Pinatuloyna latta ti napan nga uray lalaki ti amona. Uray sadino a lugar, adda lalaki ken adda met babai. Apay kadi? Sapay koma ta saan a kas iti dadduma a no sumangpetda ket masikogda gayam. Masikog kadi ti anakmo idi simmangpet? Saan kadi nga adda met lalaki nga asawa ti amona? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaem ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngem dina kayat ti kinasuplado daytoy. Naipalagip ken ni Oscar ti nanggulip kenkuana a kaayan-ayatna idi nakitana ni Cynthia, ta kaing-ingasna kano daytoy. Isu a madi ti impakitana ken ni Cynthia. Dinayaw met ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatanna, nagustuan met ni Lenny ni Cynthia a yayana. Iti sabali a bangir, nagkita da Lina ken Rosa iti tiendaan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Uray sadino a lugar, adda lalaki ken adda met babai. Apay kadi? Sapay koma ta saan a kas iti dadduma a no sumangpetda, masikogda gayamen. Masikog kadi ti anakmo idi simmangpet? Saan kadi nga adda lalaki nga asawa ti amona? Ay, kua, ti dadduma kunak met. Saan met ketdi nga amin. Agpada nga adda ti anakta iti sabali a pagilian. Sapay koma ta agpadada a natalged iti ayanda. No diay anakko, natalged idiay ayanna ta napadasnan. Nasingpet ti employerna. Saanka koma a basta agatap iti madi. Ikararagta ketdi a natalgedda koma. Ania kadi manen ti imbaga diay agraraman a kabsatmo? Atapenna nga amangan kano no dakes ti ugali ti amo ni Cynthia. Apay a dayta pay la ti pakasiknaranna? Saanta met a bibiangan ida. Masdaawak man iti daydiay a tao. Ay, ibagam man ketdi iti anakta, ta agpaw-it iti imported nga arak. Dayta ket pagbartekmo ti innak ibagbaga nga ipaw-itna. Ikkatem ket dayta a bisiom nga agbartek. Ikkatemka iti silpo ti biagko. No sumardengak nga uminum, sumardeng metten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagik. Dayta ket araken ti pannakabitamina ti bagimon. Nasaomon. Isu a dinak paritan nga uminum, a, no dimo kayat ti mabalo a di naoras. Ay, dika man. Kalokuan laeng dayta nga ibagbagam. Sika ti mangibaga no kayatmo. Umayak man agpasiar idiay balayyo, bro. Ket umayka, adda kenka dayta. Agyamanak, bro. Ket kiddawek nga ikkanak iti gundaway a makasarita ti yaya ni Lenny. Ni kadi Cynthia ti makagapu no apay nga umayka? Wen koma, bro. Dayawek unay ti kinapintasna. Ala, intan. Nalabit nga addada ken ni Lenny a naggapu idiay pagadalan. Agyamanak, bro. Makasaritak met laengen daydiay a yaya. Yaya ti pagsayangam iti oras ken panawenmo? Ay na, bro. Trabahona laeng ti yaya. Adda met adal ken utakna. Sanguem kano ni Mark. Agsaritakayo. Ha? Ania koma ti pagsaritaanmi, sir? Ania ngay koma ti ammok? Denggem a no ania ti ibagana. Adda kadi basolko no makisarita ti gayyemyo kaniak, sir? Apay a kasla masuronkayo? Masuronak aya? Ala, isu pay ti asikasuem. Matungpal, sir. No aniaman ti ibagana, dumanonto kadakayo. Nga uray personal a banag? Personal? Ania koma a personal, sir? Ania koma ti ammok dita? Ania ti ar-aramidem ditoy, Uncle? Dengdenggem sa met ti saritaan da Yaya ken Uncle Mark. Shh! Inka man idiay silidmo. Saanko a dengdenggen, ania? Saan man, Uncle. Nakitak a yas-asideg met ti lapayagmo iti asidegda. Apay a nakalingedka ditoy, Uncle? Nairana la nga addaak ditoy. Awan bibiangko iti saritaanda. Kasta kadi, Uncle? Inta ngarud man idiay kusina. Kayatko ti agmerienda. Adda inkabil ni Yaya idiay ref a salad. Naimas ngamin daydiay. Siguradoka a naimas dayta a salad? Wen, Uncle. Inaramid ni Yaya. Inkabilna idiay ref. Ita ta naramanam, saan kadi a naimas, Uncle? Saan a naimas ti inaramidna. Saan a naimas kunam, ngem papelka met a papel. Naimas kunam a. Apay, ania't inaramatna a pinagdressing? Diak ammo, Uncle. Basta idi rinamanak ket naimas met. Oh, kaanka met a kaan, Uncle. Kaawatan a kayatmo met. Naimas ngamin. Adda met ammo ti danga, a. Ay, saan a danga ni Yaya, Uncle. Nasingpet met ken nalaing pay. Uncle, diak kayat a pumanaw ni Yaya. Saan a mabalin a pumanaw ta adda pinirmaanna a kontrata. Apay ngay dagiti immuna a yaya? Ket nagbiitda met, Uncle. Pimmanawda a dagus. Awan kadi pinirmaanda a kontrata? Adda, ngem na-terminate-da ngarud. Uncle, diak kayat a ma-terminate ni Yaya, a. Pimmanawen ti sangailim. Amangan no kayatmo ti sumurot kenkuana. Apay koma a sumurotak kenkuana, sir? Saan met nga isu ti boss ko. Apay ngarud a naragsakka a makisarsarita kenkuana? Alangan met a nakamisuotak a makisarita, sir. Rinespetok a, ta boss ti gayyemko. Kayatmo a sawen? Naragsakka a makisarsarita kenkuana gapu ta baknang? Sir, apay kadi a kastakayo? Saan a siak ti nangawis kenkuana nga umay ditoy. Dakayo ti nangisangpet ken nangbilin a kasangok. Isu ti nangibaga nga umay. Kaykayatmo met. Tao diay nakisarita, isu a taoak met a nakisango. Ngem adda saan a makaaw-awat a kasla saan a tao. Excuse me, innak aramiden ti trabaho, sir. Oh. Apay a nasaktanak idi nakitak a naragsakda nga agsarsarita. Oh, nakaawagka met gayyem. Adda kadi ipadamagmo? Ay na, mabalinko la koma a karatien diay bossko, inaramidkon. Apay kadi? Kasano? Inyegna ditoy ti bossmo. Binilinnak a makisango kenkuana. Ania ti kunam gayyem? Binilinnaka a sumango ken ni Sir Mark? Kasta ngarud, kalpasanna, pinagsasawanak ketdin. Ay, makapasuron. Apay met a napan ni Sir Mark dita? Nakisarsarita laeng met. Ken imbagana a napintasak kano. Amangan met no agduyos ti bossko kenka, gayyem. Nagbaknang ti bossmo, gayyem. Alangan nga agduyos iti kas kaniak laeng. Lakay a baro ti bossko. Adda pay riknana nga agayat, gayyem. Apay ngarud a saan a sika ti armenna? Apay a siak? Ay na, mabalin aya a mandaram ti puso, gayyem? No sika ngay ti kayatna. O sige, gayyem, ta ni, ay-ayabannak ti bossko. Bye. Nasingpet ni Cynthia, bro. Adu dagiti banag a nagsaritaanmi, ket nadlawko a nasayaat a tao. Saan a nasayaat ti panagsungsungbatna kaniak, bro. Ania? Ne, saan met a kasta kaniak? Amangan no nasaktan met kadagiti panagsasaom. Isu a saan a nasayaat ti panagsungsungbatna kenka. Kasta ngata? No dadduma, diak mapuotan. Makaisawangak iti makainsulto. Makalipatak, bro. No maminsan, ti pananginsulto ket mangted sakit iti kaunggan ti maysa a tao. Diak met malapdan no dadduma. Mabalin a bunga ti kinaadda saksakiten ti kaunggam. Bro, apay no lipatemon ti amin tapno maka-move on kan? Ellen, adda man damagek. Awan kadi ammom a kaayan-ayat ni Cynthia? Ti ammok ket adu ti nagar-arem kenkuana idi, sir. Ngem awan sinungbatanna ta agad-adal la ket ngarud. Agtrabaho kano pay sakbay a makiayan-ayat. Kayatko ngamin a maka-move on ti gayyemko gapu iti inaramid ti sigud a kaayan-ayatna. Ha? Ania ti inaramid ti kaayan-ayatna, sir? Inted amin ni Oscar a kiddawen daydiay a babai. Naduktalanna laengen nga inaramatda laeng tapno makaalada iti kuarta kenkuana. Ania? Nagballigi kadi ti babai a nakaala iti dakkel a gatad, sir? Wen, ti imbaga ti babai ket pagnegosiona. Immanugot met ni Oscar. Apay a dina idarum? Awan resibo ta nagtalek unay ni Oscar. Ay, wen gayam. Ammom kadi, kaing-ingas unay ni Cynthia daydiay a babai. Ania? Ah, isu met la gayam a sabali ti rupa ni Sir Oscar idi nagkitada idiay airport. Hello, sinoka nga umaw-awag? Maturogak koman ket. Siak daytoy, Tatang. Nakaturog kadin ni Nanang? Nakaturogen ti inam. Ta tur-og met daydiay. Ti kunayo, saankayo pay a nakaturog, ta imminumkayo manen iti arak. Tapno makaturogak a dagus, a. Isu a napanak pay imminum idiay tiyangge. Saankayo unay nga umin-inum iti arak, Tatang. Amangan no makaalakayo iti sakityo. Ha? Nagadu ti ubing ngem siak a saan nga umin-inum iti arak. Ngem apay ngay nga addadan iti uneg ti daga, a? Ay, awan latdiyo maibagbaga, Tatang. Ay, wen gayam, ibagayonto ken ni Nanang, ta mapananto iruar diay impaw-itko. Adda kadi arak nga impaw-itmo, anak? Diay impurted koma. Awan, Tatang. Pakadaksanyo laeng ti arak. Saan a pakadaksan daydiay. Sige. Maturogak ngaruden. Inka kano iruar ti impaw-it ti anakta. Gumatangka kano iti arak para kaniak. Nagsao manen ti sanger a tao. Ania nga arak? Uray ania nga arak. Adda aya sabali nga arak? Saanko a damdamagen no ania nga arak. Pilosopoka talaga no maipapan iti arak ti saritaan. Diaske dayta nga arak. Ay, saan a diaske ti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno ammom. Ania a saranta? Dandaninto pay dimo maiguyod ta sakam no nabartekka. Na. Diwer-diwer pay ti pannagnam, kasano a saranta? Ay, inka ketdin iruar ti impaw-it ti anakta. Basta, igatangannak iti arak. Imbag ta nagrana ti day off ta. Kiniddawko ken ni Sir, ta ipasiarka met ditoy parke. Imbag kenka, a, ta nasingpet diay boss mo. Diay boss ko ngay, nagsuplado. Kasla adda kanayon kapungtotna. Bunga kano laeng daydiay ti pannakalokona, kuna met ni Sir Mark. Kasano a naloko a kunam? Ay na, nagtalek unay iti babai. Intedna kano amin a kiniddaw ti babai, ngem saan a napudno diay babai. Inaramatna laeng ti boss mo. Kasta kadi? Na-trauma ngarud. Isu a pagarupenna a mapasamakto manen kenkuana. Ti pakasdaawak ket kaing-ingasmo kano ti babai. Ania? Ah, isu met la gayam a siakon ti pangidasdas-alanna iti pungtotna iti daydiay a babai. Ni kadi Mark ti kaduam a nagpasiar iti day off mo? Saan, sir. Apay koma a makipasiarak iti saanko unay nga am-ammo? Gapu ta adda kuartana. Saanak a rupat kuarta, sir. Ken naruamak iti rigat. No marigrigatak man, saanak a mangaramat iti tao tapno laeng agnam-ayak. Ngata? Ti marigrigat, nalaing a mangaramat iti tao tapno agnam-ay. Dinak koma ibilang a kasta, sir. Ti sueldo nga it-itedmo kaniak ket nagbannogak, saanko a dinawat. Naggapuka met dita remittance center. Adda kadi inruarmo dita, manang? Adda met bassit. Imbag kano a Pagpatarimaan iti balay, ta medyo narukopen ti balay. Ah, narukopen ti balay a tawidmo? Isu a rimmukop ta binukodam. Naggigianam daydiay a balay idi pinidotdaka nga adda iti walang a mabisbisen ken awan umno a kawesna. Nasakit kadi ti nakemmo ta dida inted kenka ti balay? Rumbeng koma a nagguduanta. Binukodam met. Dagiti pudno a dadakkelmo a ti pagsapulam iti tawidmo. Imbag a ta pinidotdaka pay dagiti dadakkelko. No saandaka nga pinidot ngay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nagrana da Nana Rosa ken Nana Lina iti tiendaan, saan a nasayaat ti panagsarsarita ni Nana Rosa. Ngem natanang latta met ti panagsasao ni Nana Lina. Iti sabali a bangir, pinasiar ni Mark ni Cynthia. Ket idi nakita ni Oscar ti naragsak a panagsarsarita dagiti dua, nakarikna iti imon. Ket idi nakapanaw ni Mark, nakaisawang ni Oscar iti madi, banag a nakasaktan ti rikna ni Cynthia. Iti panagkita manen da Nana Lina ken Nana Rosa iti sango ti maysa a remittance center, nakaisawang manen ni Nana Rosa iti madi, ket sinungbatan met ti kabsatna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naggigianam daydiay a balay idi pinidotdaka nga adda iti walang a mabisbisinan ken awan umno a kawesmo. Nasakit kadi ti nakemmo a dida inted kenka ti balay? Rumbeng koma a nagguduanta. Binukodam met. Dagiti pudno a dadakkelmo a ti pangsapulam iti tawidmo. Imbag a ta pinidotdaka pay dagiti dadakkelko. Kasano no didakan pinidot? Ay, kua. Sige, ditakan. Adda pay papanak. Ay, no kayatmo, sapulem dagiti pudno a dadakkelmo, ta damagem no apay a binaybay-andaka. Saan koma ti dadakkelko ti inka pangsapulan iti tawidmo. Inruarmo ti impaw-it ti anakta. Ngem apay a nakamisuotka? Ay, kasano ket nagsabatkami ken ni Rosa? Imbagana ketdin a binukodak kano toy balay. Ania ngay ti imbagam? Masuronak. Imbagak a sapulenna ti pudno a dadakkelna, ta isu ti pagdawatanna iti tawidna. Ket ania ngay ti kunana? Saanen a simmungbat. Dinardarasna ti immadayo idi imbagak ti kasdiay. Sardengannaka siguro itan no makaamiris a. Kinaasian dagiti dadakkelko, isu a tinagibida. Ita, agbirok ti tawidna. Siak ketdin ti kagurana. Adda la ngaruden intedda kenkuana a talonna. Imbes nga agyaman, saan ta natangsit pay laeng. Bro, adda kadi guram ken ni Cynthia? Awan met, bro. Apay a nadamagmo? Kasla ngamin saan a naingkalintegan. Gapu ta kaing-ingasna ti nanggulib kenka a babai, ket kaguram metten. Apay nga isakitmo ni Cynthia? Saan a gapu ta isakitko. Ti ngamin mapaspasamak, ket mangipakita a saanka pay laeng a naka-move on. Nasaktanak iti husto, pare. Dakkel ti nadispalko a kuartak. Ay na, bro. Ti kuarta ket masarakan. Ngem ti mangpasakit iti tao nga awan basolna, saan sa met nga umno. Ikaguma kalipatan ti amin. Ngem diak maikari, bro. In-inut, bro. Tulongam ta bagim. Ngem no agari ti pungtot dita kaunggam, ad-adda a saan a mapunas dayta a gura dita kaunggam. Lenny, agriingkan. Mapantan idiay pagadalan. Amangan no maladawka. Nasakit ti ulok, Yaya. Malaminak pay. Ha? Ay, aguray man, ta dapadapenka. Ha? Ay na, nagbaraka. Masapul nga ipanka iti doktor. Kabutengko ti injection, Yaya. Diak kayat ti doktor. Saandaka nga injeksionan. Agas laeng ti itedda. Diak kayat, Yaya. Impannak idi ni Uncle idiay ospital, ket nagsakit ti injection. No mapanta a dagus, awan ti injection. Ngem no itantanmo ti ipapanmo iti doktor, adda injection. Mabutengak, Yaya. Diak kayat. Kasano no kumaro ta rikriknaem? Mapantan tapno daraska a maimbagan. Ibagak iti doktor a dinaka injeksionan. Hello, ania kadi ti ibagam? Addaak ditoy opisina. Addakami iti clinic, sir. Inyegko ditoy ni Lenny. Awan paggatangko iti agas ken pagbayadko iti doktor. Apay, ania ti inaramidmo iti aw-awirmo? Saanak a virus tapno pagsakitek ni Lenny, sir. Umaykayo, ta bayadanyo ti doctor's fee, ken gatangentayo pay dagiti agasna. Napanka dita nga awan kuartam? Iyurayko kadi pay a sumangpetkayo, sakbay nga ipanko iti doktor ti ubing? Kasano no kumaro ti rikriknaenna? O sige, kasaritak ti sekretaria, ta isu pay ti makaammo ditoy opisina. Ania ti napasamak, bro? Apay nga agdardaraska? Immawag ni Cynthia, bro. Impanna kano ti ubing idiay clinic. Ania ti napasamak kenkuana? Diak ammo no ania ti inaramidna iti aw-awirna. Saan a basol ni Cynthia no nagsakit ti ubing. Malaksid no nadisgrasiada. Saan a bale. Binagaakon ti sekretaria. Dakayo pay la ti makaammo ditoy. Wen, bro, awan pagdanagam. Imbag laengen a, ta ammo ti yayana ti inar-aramidna. Imbag man, ta kinayatmo nga inyegna ni yayam iti doktor. Kunana ngamin a kumaro kano daytoy sakitko no saanak nga agpakita iti doktor ita. Sigud ngamin a kabutengmo ti doktor. Gapu ken ni Yaya, nagturodak nga immay agpa-check up, Uncle. Ania ti mariknam? Nasakit ti ulok, ken malaminak pay. Ipagnana ngamin ti gurigor. O sige, gatangak dagiti inreseta ti doktor nga agasmo, wen? Aguraykami ken ni Yaya ditoy, Uncle. Sige, itulodkayo idiay balay, kalpasan a magatangko ti agasmo. Sige ngarud, Uncle. Ngamin, kayatkon ti agidda. Pumanawka kadi manen, Uncle? Agsubliak idiay opisina. Adda ar-aramidenmi idiay. Cynthia, dimo baybay-an ti ubing. Dikay agdanag, sir. Pagtumerek iti husto nga oras, ken paginanaek tapno daras maimbagan. Agyamanak, ta impanmo iti doktor. Madanaganak ngamin idi nagbara, sir. Inluganko a dagus iti taxi, ket impankon a dagus iti doktor. Apaman a malpasmi iti importante nga aramidenmi, agawidak a dagus. Sige, sir. Pakanek pay ni Lenny, bareng kayatnan ti mangan. Dina pay ngamin kayat ti mangan itay. Okay. Innakon. Ne, addaka metten, bro. Naan-ano ti kaanakam? Ay, agurigor. Mataranta ni Cynthia a mangipan iti doktor. Imbag a, ta ammona a panunoten ti pagsayaatan ti ubing. No dadduma ket, iyurayda pay kenka. Dayta ngarud ti nadlawko. Ammona nga aramaten ti utekna. Pakakitaan a nalaing a yaya daydiay. Saan kadi? Amangan no nairana laeng. Kitaek pay iti sumaruno no adda nasayaat a maaramidanna. Nangato met unay ti standardmo, bro. Nakaaramid la ngaruden iti nasayaat. Ay, wen gayam, bro. Umayak man ketdi idiay balayyo inton malem. Ay, kua, Saan pay laeng. Adda ngamin masakit nga aywanna. Ay, wen gayam ania. Sige, saan a bale. Maawatak. Ellen, awan kadi naibagbaga kenka ni Cynthia no saanna a kagura ni Oscar? Naibagana a suplado kano, sir. Naibagam kadi ti napalabasna? Ti panangloko ti babai kenkuana? Wen, sir. Panagkunak ket naawatanna ti situasion ni Sir Oscar. Panagkitak met ketdi ken ni Cynthia ket mannakaawat. Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngem no mapaungetmo, ay, saan a paabak. Ha? Kasta kadi? Ay, isu gayam nga idi damo ket nasungbatanna ni Oscar a bossna. Naibagana a saan kano a nasayaat ti panagsasaona. Isu a daydiay, nasungbatanna, sir. Sabagay, adda met ketdi kalintegan ni Cynthia. Sir, panggepyo kadi nga armen ni Cynthia? Napintas ni Cynthia. Ket kayatko nga aramaten tapno maka-move on ni Oscar. Kiddawek a saanmo nga ibagbaga ken ni Cynthia. Mabalin? Basta awan dakes a mapasamak iti gayyemko, a, sir. Kumustan ti riknam, Lenny? Mayaten, Yaya. Agpayso ti kunam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngem apagapaman. Ti sakit, no saan a mainjeksionan, adda pay matay. Isu a saan a rumbeng a kabuteng ti injection. Nasakit met ngamin, Yaya. Ngem nasaksakit no kumaro ti rikriknaem, saan kadi? Sapay koma ta saanakon nga agsakit. Amintayo, saantayo a kayat ti agsakit. Isu a liklikantayo dagiti banag a pakaalaan iti sakit. Ania ngay ti rumbeng nga aramiden, Yaya? Manganka dagiti nasusustansia a taraon. Saan ket a chichirya. Awan ti nasayaat nga itden ti chichirya ken junk foods. Ania ngata di kuna ni Sir Mark nga aramatenna ni Cynthia tapno ag-move on ni Sir Oscar? Ay, ibagak ngata ken ni Cynthia wenno saan? Mariribukanak. Ania ngata ti aramidek? Diak kayat a maisagmak ti gayyemko. Ngem nagkariak met ken ni Sir Mark a saanko nga ibagbaga ti planona. Ay, ania ngata aya? Talaga a mariribukanak. Hello, gayyem. Nakaawagka met? Damagek laeng no ania ti imbaga ni Sir Mark kenka idi napan dita. Nakiis-istoria laeng met maipapan idiay Pilipinas. No ania dagiti napintas a buya ken mayat a pagpasiaran. Awan kadi ti nadakdakamatna maipapan ken ni Sir Oscar? Awan met gayyem. Apay kadi? Kua, nadamagko laeng gayyem. Ngem agannadka kadagiti lallaki, a. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Kua, awan met ketdi gayyem. Ti kunak, agannadka. Apay nga agannadak? Adda kadi dakes a mapasamak? Kayatko laeng nga awan ti dakes a mapasamak kenka, gayyem. Agyamanak ngarud no kasta, gayyem. Kayatmo kadi pay ti agbiag wenno saanen? Nia, sino met ti tao a dinan kayat ti agbiag, a? Apay ngarud nga imbaga ti doktor nga isardengmon ti uminom, ngem imminumka latta? Patpatiemto met ti ibagbaga daydiay a doktor. Diay mula, no saan a masibugan, matay. Kastaak met, baket. No saanak a masibugan iti arak, matayak, a. Apay ngata a naipasngayka a pilosopo? Danum ti maisibug iti mula, saan ket nga arak, loko. Apay ti arak? Saan kadi a kasla danum? Saan met a kasla bato ti arak, a? No kayatmo ti tumangad iti barsaga, sige, ituloymo ti uminom iti arak. Ket wen a, kakaisuna. Saan naimas ti arak. Ngem awan ti pabpabasolem no kumaro ti marikriknam. Bahaw. Kanayon la ngaruden ti angkitmo, dika pay la madidigra. Hello, anak. Kumustakan dita? Nasayaatak met ditoy, Nanang. Kumustakayo ngay dita? Ay na, kimmaraw ti angkit ni tatangmo, ngem dina met isardeng ti panaginumna. Ay, unay ket ni tatangen aya. Bagbagaanyo, Nanang. Amangan no dakdakes ti mapasamak kenkuana. Kanayonko a bagbagaan ngem awan met dengdenggenna. Kasano no kumaro ti angkitna? Dayta ngarud ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyek. Diyon ik-ikkan iti igatangna iti arak, Nanang. Mapan met umutang iti tiangge. Siak met ti singiren ti aglaklako. Ibagayo iti aglaklako a saanda a pautangan iti arak. Ibagayo a saanyo a bayadan ti utangenna tapno didan ikkan. Ala, bay-am ta isu ti aramidek, anakko. Naimbaganen ti sakitmo? Wen, Uncle. Gapu daytoy ken ni Yaya. Nagsingpet ni Yaya, Uncle. Inasikasonaka a nalaing? Wen, Uncle. Uncle, kayatko nga agbalin nga anti ni Yaya. Ania't kayatmo a sawen? Saanmo kadi a maawatan, Uncle? Uncle ti awagko kenka. Oh, anti koma met ti awagko ken ni Yaya. Saan a Yaya. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinardaras ni Nana Rosa ti pimmanaw, ta napabainan daytoy. Iti sabali a bangir, nagsakit ni Lenny nga aywan ni Cynthia, ket dinardarasna nga impan daytoy iti doktor. Kabayatanna, adda plano ni Mark a mangaramat ken ni Cynthia tapno maka-move on ni Oscar. Iti maysa nga aldaw a panagsarita da Oscar ken Lenny, adda naisawang ti ubing. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, Uncle. Kayatko nga agbalin nga anti ni Yaya. Ania't kayatmo a sawen? Saanmo kadi a maawatan, Uncle? Uncle ti awagko kenka. O, di anti koma met ti yawagko ken ni Yaya. Awagam latta iti anti no kayatna nga awagam iti anti. Ti kayatko ket agnanayon nga anti, Uncle. Saanen a pumanaw ditoy balay. Mabalin aya met nga agyan ditoy? No malpas ti kontratana ket agawiden. Mabalinna latta met ti agsubli no kayatna. Saanmo a pagawidenen, Uncle. Ti koma kontrata a pirmaanna, ket daytoy agnanayonen nga agyan ditoy balay. Antik ngarud! Imbag ta nakaturog pay ti ubing. Apay, ania ti insursurom kenkuana? Apay a tila malawlawatna? Malawlawat? No isu ti nangibaga, apay a saan nga isu ti pagdamaganyo, sir? Saan ket a siak. Dina ammo a sawen ti kasdiay no awan nangisuro. Isu koma ti nagdamaganyo no asino ti nangisuro iti imbagana, sir. Imposible a maibaga ti ubing daydiay no awan mangisuro. Apay ngarud a siak ti pagdamaganyo, sir? Kasano no insuro ti maestrana ti kunam nga imbagana no aniaman dayta? Damagakto. Maammoakto no insurom. Terminitenka. Karkaritanka met, sir. Sisasaganaak a ma-terminate no adda basolko. Ngem no awan, ania met ti dusam? Ania? Pati siak, adda payen dusana? Marmaruamkayo ngaminen nga agsasao lattan iti kayatyo nga ibaga, sir. Taoak, saanak a robot. Adda met puso ken riknak a kas met laeng kadakayo. Imbag ta nakariingkan, Lenny. Adda man damagek kenka. Ania kadi ti imbagam ken ni uncle mo ta masuron kaniak? Maipapan iti ania, Yaya? Dina met imbaga. Kunana nga adda kano imbagam kenkuana. Ngem apay a siak ti kasuronna? Ay, amangan no diay imbagak a kayatka nga agbalin nga antik, Yaya? Ania? Kasano koma nga agbalinak nga antim? Saan kadi a no agasawakayo, ket anti met ti awagko kenka, Yaya? Saan ngamin a basta maaramid dayta, Lenny. Dimo kadi kayat nga awagenka iti anti, Yaya? Ay, saan nga iti kasta, balasangko. Dimo pay ngamin maawatan, ta ubingka pay. Ne, bro, bigbigat ngem nakaruppangetka. Agpayso tay kunak a gold digger dagiti mamirmiraut. Apay a naibagam a gold digger da? Ni Cynthia kadi ti dakdakamatem? Adda insurona ken ni Lenny. Ammok a ti kuartak ti makagapu. Isu nga insurona daydiay iti ubing. Kasano koma nga insurona a kunam? Basta masuronak. Ay na, no saan la koma a kasapulan ni Lenny ti yaya, terminitek ta awanan bain. Masiguradom kadi nga insurona iti ubing? Kasano ngarud nga ammo ti ubing ti ibagana no awan ti nangisuro? Padasem pay a damagen ti ubing tapno maammuam ti pudno. Diak pagtaktakanen iti oras dagita nga awan kaes-eskanna a banag. Elaine, damagem man ken ni Cynthia no ania ti insursurona ken ni Lenny. Ta apay a masuron unay ni Oscar? Maipapan iti ania daydiay, sir? Diak ngarud maawatan. Kasuron la unay ti gayyemko. Padasek man a damagen, sir. Inton day off mi, ta agkitakami. Masdaawak ngamin. Simmangpet idiay opisina a nakaruppanget. No la kano saan a kasapulan ni Lenny ti yaya, ma-terminate kano ti gayyemmo. Ania? Kasta kadagsen ti basol ti gayyemko? Ma-terminate? Isu ngarud a kayatko a maammuan. Ta imposible nga isuronna ti ubing iti saan a nasayaat. Kiddawem man ken ni Sir Oscar nga inton bigat ti day off ni Cynthia, sir. Ta agsarakkami. Ania kadi ti imbaga ni Sir Oscar nga insurom iti ubing? Ta makapungtot kano. Ay, talaga nga adda kurkurang daydiay nga Oscar. Imbaga kano ti ubing kenkuana a kayatnak nga agbalin nga antina. Ita, atapenna ketdin nga insurok ti ubing? Ania? Imbaga ti ubing dayta kenkuana? No ania ngata met ti naknakan ni Lenny a, ta apay a naibagana ti kasdiay? Kaawatanna a kayatnaka nga agbalin a kameng ti pamiliada. Ay na, no kasdiay laeng ti ugali ti lalaki, uray baknang, saanko nga arapaapen nga agbalin a katakunaynayko iti biag. Ay na, friend, saan kano met a sigud a kasdiay ni Sir Oscar. Kasano no agnanayon a kasdiayna? Siak ketdin ti agsagrap. Guapo a bastos, makapasuron. Guapong medyo bastos ngarud. Guapong bastos, saan a medyo. Ay, gayyem, mabalin kadi nga umayak pay laeng iti quarters yo? Agbirokak laengen iti sabali nga employer ko. Apay dayta bag, Yaya? Insaganak daytoy, ta adda bassit papanak. Ay, wen gayam, sika ti mangkita nga awan innalak, ha? Wenno tinakawko ditoy balayyo. Panawannak kadi, Yaya? Yaya, please, dinak koma pampanawan. Saan a bale, ta awan pay met klaseyo, ta weekends, ken agsasaruno ti holiday. Ngem, apay nga innalam dagiti badom ngay, Yaya? Kabaelan ni uncle-mo ti mangala iti sabali a yayam. Diak kayat ti sabali a yaya. Ladingitek, Leni. Ngem dakes ngamin ti panagkitkita ni uncle-mo kaniak. Ania kadi ti panagkitana kenka, yaya? Rupat kuarta. Ngem saanak nga agala iti kuarta no saanko a nagbannogan. Dayta ti ibagam ken ni uncle-mo. Yaya, please, saanka a pumanaw. Mabalin nga agsubliakto, ngem iti maysa a kondision. No agpakumbaba la ketdi ni uncle-mo. Ania't napasamak? Apay nga agsangsangitka? Awanen ti nasingpet a yayak, uncle. Imbagam kano a rupat kuarta, isu a pimmanaw. Napananna? Pinanawannaka lattan? Imbilinnak iti katulong ken driver, uncle. Ngem ni yaya ti kayatko. Apay ngamin nga imbagam a rupat kuarta? Diak kayat ti insurona kenka. Saan a nasayaat. Awan met madi nga insursurona kaniak, uncle. Diay imbagana a kayatna nga agbalin nga antim. Diak kayat daydiay. Saanna met nga imbaga daydiay, uncle. Saanna nga ammo a kasdiay ti imbagak kenka. Ania? Dina ammo daydiay nga imbagam? Apay nga adda bagmo, gayyem? Makidagusak pay man ditoy, gayyem. Nasingpet sa met ti boss-mo. Dinak met siguro papanawen. Apay nga inaramidmo daytoy? Pagarupen ngamin daydiay nga Oscar a bilbilinek ni Leni tapno mairanodak iti kuartana. Ammona kadi a pimmanawka idiay balayda? Saan, gayyem. Diay pay laeng ubing ti nagpakadaak. Kasano daytan, gayyem? Awanen trabahom. Padasek ti agpatulong ken ni Sir Mark. Tulongannak a mangbirok iti sabali nga employer-ko. Ay, ania daytoyen, gayyem? Diak ninamnama a kastoy ti pagbanagam ditoy Hong Kong. Awan basolmo, gayyem. Daydiay a dakurkurangna nga Oscar ti akinbasol. Pagatapannak ketdin iti saanko nga inaramid. Inta koman iti ospital. Marigatanakon nga umanges. Uray kanayontayo a mapan idiay ospital, no dimo met sardengan ti uminum iti arak. Awan papanam no di idiay uspatay. Ay, dika man mangirurumaen. Ania nga uspatay? Ay, saanka nga irurumaen. Sika ti mangirurumaen iti bagim. Maiparit la ngaruden, aramidem pay laeng. Ay, ipannakon a. Saanakon nga uminum. Agbalbaliwakon. Agpayso kadi dayta nga imbagam? Awan ti arak idiay ospital. Wen, baket, mapantan. Marigatanakon nga umanges. Innak ngaruden mangkita iti lugan. Ipanka idiay ospital, ngem dika koman umin-inum iti arak. Nay, ni Rosa met ti masabatko. Makisarita ngata wenno nasakit ti nakemna iti imbagak idi kenkuana. Saanko a pagtimkan no saan nga isu ti umuna a makisarita. Manang, papanam, agturongkan sa met idiay paradaan ti tricycle? Ay, wen, adingko. Innak mangkita iti pangiluganak ken ni manongmo. Agan-ano ni Manong? Kimmaro manen ti angkitna gapu iti laingna nga uminum iti arak. Ay, kasta kadi, Manang. Ala, inkan idiay ayan ni Manong, ta siakon ti mapan mangayab iti tricycle. Ay, agyamanak a, adingko. Urayenmi latta ngaruden idiay batog ti balay ti tricycle. Wen, Manang, agluganakto iti tricycle a mapan idiay balayyo. Apay a nagbiitka? Ayan ngay ti tricycle? Ay, ni kano Rosa ti mapan mangala iti tricycle. Umaydanto ditoy. Amangan no kunkunana laeng met, nagtalekka met iti daydiay a tao. Rumbeng nga Maikkan ti tao iti panagtalek no makitam a nagbaliw, tapno agtultuloy nga agbalbaliw. Adda aya met panagbaliw daydiay a tao? Makita no asino kadakayo ti pudno nga agbaliw. Makitak met ket napudno met iti imbagana. Umayka manganen, Leni. Masadutak a mangan, ta awan ni Yaya Cynthia, Uncle. Imbagana kadi ti papananna? Saan. Dina kano kayat ti ugalim. Nalaingka kano nga agatap. Nagturod a pimmanaw. Papananna ngata. Dakus kadi ti imbagak kenka, Uncle? Apay a pinabasolmo ni Yaya nga isu ti nangibaga? Ngem pudno kadi nga awan insursurona nga ibagam kaniak daydiay? Awan met imbagbagana, Uncle. Kayatko ngamin a saanen a pumanaw ditoy ni Yaya. Ngem, sika met ti makagapu no apay a pimmanaw. Saanko a pinapanaw. Isu ti mismo a pimmanaw. Ngem kunana a dina kano maanusan, ta nalaingka nga agatap. Dayta ti makagapu no apay a pimmanaw, Uncle. Dioski daydiay a babai. Inikkannak la ket ngarud iti parikut. Saan a naganaygay ti ubing gapu iti kaawanna. Apay nga ita pay nga awan daydiay a babai? Apay nga asapsapulen metten dagiti matak? Ay, ay, ay. Dioski daytoyen a rikna. Ayanmon, Cynthia? Ellen, kasla nakitak ni Cynthia nga agturong iti quarters-yo. Hustoak kadi? Kua, saanka kadi nga agunget no pinadagusko, sir? Pinadagus? Ne, apay, pimmanaw kadi idiay balay ni Oscar? Dina kano maanusan ti kinasuplado ken kinalaing ni Sir Oscar nga agatap, sir. No kasta, awanen ti yaya ni Lenny. Ania pay ngay no di kasta, sir? Kayat ni Cynthia ti agbirok iti sabali nga employer-na. Dakes ngarud no kasta. Kasanok a maaramat iti planok a kunak? Kasano? Ken ania ti planom, sir? Rumbeng kadi nga ibagak kenka? Ngem, pimmanaw metten ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guapo kano a bastos ni Sir Oscar. Idanonko ngata ken ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano ngata? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano ken ania ti planom, sir? Rumbeng kadi nga ibagak kenka? Ngem, pimmanaw metten ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guapo kano a bastos ni Sir Oscar. Idanonko ngata ken ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Oh, kasano ngata? Ngem, ania koma ngamin ti planoyo, sir? Sekretota a dua daytoy. No adda napudno nga agayat ken ni Oscar, masiguradok a maka-move on. Saanen a napudot ti panagul-ulona, Asino koma ti agayat kenkuana no kasdiay met, sir? Planok ngarud nga aramaten ni Cynthia. Ngamin, kaing-ingas ti sigud a kaayan-ayat ni Oscar. Ngem imposible a mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugalina laeng ti kagurana. Ngem, nataer ni Oscar, saan kadi? Iti dayta a rigatmo, uray ka la naka-oxygen, malagipmo kadi pay ti arak? Sika met ti mangipalpalagip. Sapay koma ta liklikamon ti arak tapno saanka a maidalit. Nairana la daytoy. Awanto daytoy, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Nairana! No agawidta ket uminumka pay, saankan nga yeg ditoy ospital no agsungyapka manen. Bantayannak lattan a magsatan iti anges. Ania pay ngay no di kasta? Isu met ti kayatmo. Nagulpitkan ngay no kasta ti aramidem. Saan kadi a sika met laeng ti nangulpit dita bagim? Ammom la ngaruden a maiparit ti arak, uminumka pay laeng. Saan a panangulpit daydiay. Panangaasi kunam a. Agas iti bannog ti arak. Ay, kastam la ngaruden. Ikalintegam pay laeng ti salbag nata nga arak. Naidayka met a kas kaniak, Uncle? Apay? Kua, adda la malagipko maipapan iti trabahok. Siak, nalidayak, ta mailiwak ken ni Yaya Cynthia. Lipatemmo ni Cynthia. Dinakan kayat isu a pimmanaw. Saan man, Uncle. Nasingpet kaniak ni Yaya Cynthia. Apay a pinabasolmo iti dina inaramid, Uncle? Impagarupko ngamin no insurona ti imbagam kaniak. Kayatko ngamin nga agbalin nga antik. Isu nga imbagak kenka ti kasdiay, Uncle. Idi pinagungtak gapu iti imbagam, imbagana kadi kenka? Dinamagna no ania ti imbagak. Ta apay nga inawagam kano iti rupat kuarta, Uncle? Adda kadi pay imbagana? Saan kano a nalaka a mapasamak ti kayatko, Uncle. Imposible kano. No kasta, saan a pudno ti atapko nga insuronaka. Nalidayka met ita, bro. Adda kadi parikut? Ay, kanayon a naliday ti kaanakak manipud awanen ti yayana. Ay, kaasi met ti kaanakam no kasta. Ulila la ngaruden, naipaidam pay kenkuana ti kakaisuna a ragsakna. Ti nasingpet a yayana. Adda pay ngata maalak a yaya a kas ken ni Cynthia? Diak met ngamin ammo no ayannan. Bro, kayatmo kadi a birokan? Kasla mabainak gapu iti imbagbagak kenkuana. Inosente met gayam. Bro, dika kadi mangaramid iti addang tapno masarakam? Diak ammo. Addan sa met panagbabawi ni Oscar kadagiti imbagbagana kontra ken ni Cynthia. Pagkunaanyo, sir? Nadlawko a naliday, ken maasi iti kaanakanna, ta kanayon a naliday. Imbagayo kadi nga adda ditoy ti gayyemko, sir? Saan pay. Bareng agbaliw ti panunotna, ket sapulenna ni Cynthia. Sapulenna ngata? Agasem ta imbagana a rupat kuarta ni Cynthia. Nalabes nga agsasausek. Ay, masdaawak man iti daydiay a gayyemko. Dakkel ti nagbaliwanna manipud linukoda. Ngem madi met nga ibales ken ni Juan ti inaramid ni Jose, sir. Ay, nakullaapan laeng ti panunot ti gayyemko. Saanyo koma pay nga ibagbaga nga adda ditoy ni Cynthia, sir. Kayatmo kadi nga inta agpasiar? Diak kayat, Uncle. Ni Yaya Cynthia ti kayatko. Apay a sapulem ket pimmanaw ngaruden? Kanayonnak nga isuro no adda saanko nga ammo idiay pagadalan. Ita, awanen ti mangisuro kaniak. Dimo kadi kayat nga inta mangan iti restaurant? Saan, Uncle. Saanak a mabisin. Ania ngay ti aramidek tapno agsubli ti ganaygaymo? Awan, Uncle. Kailiwko la ngamin ni Yaya. Kayatka a makasarita, Cynthia. Papanawennak kadi ditoy balayyo, sir? Saanko nga aramiden dayta, ta maysaak met a Pinoy. Agyamanak, sir. Ania kadi ti pagsaritaanta a kunayo, sir? Ammom kadi a manipud immayka ditoy, nadlawko a kanayon a maikulkulon ni Oscar. Amangan no kayatna ti mangala iti sabali a yaya, sir. Nakuna kano ni Lenny a dina kayat ti asinoman a yaya. Sika kano ti sapsapulenna. Ay, kaasi met diay ubing. Kasdiay met ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pay inagumak a kuarta a saanko a nagbannogan. Nagmadi ti ugalina. Saan a sigud a kasdiay ni Oscar. Nangrugi idi naggigiddan ti naliday a pasamak iti biagna. Kas koma iti ania, sir? Diay panangluko kenkuana ti kaayan-ayatna. Ken ti pannakaaksidente dagiti dadakkel ni Lenny. Ania kadi pay ti ammom a naglabasan ni Sir Oscar? Grabe ti napasamak ken ni Sir Oscar. Isu a nagbalin a kasdiay. Ania ti napasamak gayyem? Isun ti nagbalin nga ama ni Lenny. Nabankrupt ti negosiona gapu iti babai. Ay, kumusta ngata itan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark a kanayon kano a naliday, saanen a naganaygay. Kaasi met ngarud ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasian unay kadagiti agangkel. Ngem awan ti maaramidanta. Nalpasakon a pimmanaw idiay balayda. Bro, no makitam ni Cynthia, kayatmo kadi pay nga alaen kas yaya ni Lenny? Wen a, agpakumbaba kenkuana. Manipud pimmanaw idiay balay, nalidaykamin ken ni Lenny. Sabalin sa met daytan, bro. Sabali a talagan. Saanmo kadin a kapungtot ni Cynthia? Saanen. Nakaamirisak nga awan basolna. Nasayaat no kasta, bro. Naka-move on ka met laengen. Ti parikut no sadino ti ayanna ita. Kua, bro. Adda idiay balay. Nagkamang iti quarters da Ellen a gayyemna. Agpayso kadi? Wen. Ala, umayka idiay balay, ta inka sukonen. Ay. Ita ta addatan ditoy balay. Nangngegmo ti imbilin ti doktor? Ay, awan malagipko nga imbaga ti doktor. Basta kunana, tumarek kano dagiti agas. Daydiay laeng met ti malagipko. Ay, dika manen agpammarang nga awan nangngegmo. Ammom ti maiparit. Ngem no dika pay la dumngeg, tay kunakon, saankan nga isubli idiay ospital. Ti la malablabidmo met. Ay, agpayso ti ibagbagak. Sayang laeng ti agas no uminumka manen iti arak. Pamigsak ngarud ti arak. Ay, saan a pammigsa. Isu ti mangidalit kenka. Pangaasim, Cynthia. Agawidtayo koman idiay balay. Nakakaasi ni Lenny. Di payen mangmangan. Dinak kadin pagatapan a gold digger, sir? Saanen. Dumawatak iti pammakawan gapu iti kinasabrakko. Uray agparintumengak tapno laeng mamatika nga agbabawiak iti inaramidko. Saan, sir. Saanyo nga aramiden dayta. Ti panagpakumbabayo ket umanayan kaniak. Agyamanak. Maragsakan la ketdi ni Lenny no makitanaka. Mailiwak metten ken ni Lenny. Nasingpet nga ubing. Isu a kaykayatnaka, ta nasingpetka. Ulitek ti dumawat iti pammakawan. Naimbag man ta nakaumayka ditoy balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang, Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda ngamin nalimed a sakit ti nakemko. Aya? Wen, Manong, dayta ti pudno. Ay, agyamanak, adingko. Naibagak laeng ti kasdiay tapno makaamiriska. Gapu iti daydiay nga imbaga, Manang, nakariingak iti pannakailibayko. Agpayso ti imbagam, nga ania koma ti nagbanagak no awan dagiti nangtagtagibi kaniak. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbaliw. Sika ngay, nakaamiriska kadi metten? Agbaliwka kadi met ket saankan nga uminum iti arak? Ay, sige. Ikagumaak, a. No nakaamiris ni Rosa, apay koma ngay a diak met maaramid? Ay, sus, nagsayaat, lakay, no agbaliwka. Pagsayaatam met laeng. Leni, ayanmo? Umayka ditoy salas. Nakaiddaak, Uncle. Diak kayat ti rummuar. Makaturturogak. Adda sorpresak kenka. Inton bigaten, Uncle. Ha? Nga uray ibagak nga adda ni Yaya Cynthia? Ha? Ania ti kunam, Uncle? Adda ni Yaya? Wen, umayka ditoy. Adda, kunak la ngaruden. Umayakon, Uncle! O sige, darasem, umaykan. Yaya, addaka? Napnapanam kadi? Arakupenka man? Nagirut met dayta nga arakupen, balasangko. Uncle, agyamanak a ta nasarakam ni Yaya. I love you, Uncle. Ay, agyamanak ta nagsublin ti gaganay gayam, Leni. Dakkel ngamin ti maitultulong kaniak ni Yaya, Uncle. Ditoy balay, ken idiay pagadalan. Agpayso ti kinunam. Isu ti silawta. Naragsak ti pagtaenganta no adda ni Cynthia. Ha? Nalidayak idi pimmanaw, Uncle. Uray siak. Nalidem ti lubongko idi pimmanawka, Cynthia. Kunakon ket nga uray sika ket nagliday, Uncle. Yaya, arakupenka man pay. Agpakpakaasiak, Cynthia. Ania kadi daydiay, sir? Nalidem ti lubongmi ken ni Leni no awanka. No mabalin koma, ket sika ti agbalin a silawmi. Kasano koma ti panagbalinko a silawyo? Ti imbaga ni Leni, nga agbalinka koma a pudno nga antina. Sir, husto kadi ti mangmangegko kadakayo? Wen. Ket kiddawek a dinak koman awagan iti sir. Oscar kunam lattan. Imposible daytoy. Pangaasim, dimo koma ipaidan ti panagbalinmo a silawmi ken ni Leni. Please. Ikkannak pay iti panawenko nga agpanunot, sir. Adda amin kenka a panawen, Cynthia. Nagpintas ditoy a parke, Auntie. Manipud ita, saantan nga agliday. Ta addanton silawta iti pagtaengantayo. Agyamanak kadakayo a dua, Auntie, Uncle. Ala, inton agkallaysakami ken ni Antim, sika ti flower girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayonka a suplado. Sika ti nagbalin a silawko a namagbaliw kaniak. Linipatkon ti napalabas. Ket sika ti imbilangko a nangsilaw iti nalidem a lubongko. Aramidek met ti amin tapno agnanayon a siak ti silawyo iti pagtaengantayo kada Leni. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Silaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.